Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Академиа». Хәажәкырамза 13 рзы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Академиа 2025 шықәсазы имҩаԥнагаз аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа ирызкны ажәахә хада ҟаҵа. Азеиԥш еизараҿы иӡырган ажурнал «Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа» адырраҭара аномерқәа. Ишәыдаагалоит инеиҵыху анҵамҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәсатәи азеиԥш еизара ааиртит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара иазгәеиҭеит атәыла аҭҵаарадырратә ԥсҭазаара иаҳхысыз ашықәс ахҭыс бзиақәеи аихьӡарақәеи рыла ишбеиаз. Аха ҳгәы ҳзырхьуа акәны иҟалеит ҳколлегацәа аҵарауаа иҳаҩсыз ашықәс азы рыԥсҭазаара ралҵра, иҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент. Аизара иалахәыз минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит рҩызцәа. Анаҩс Зураб Џьапуа дазааҭгылеит иааиԥмырҟьаӡакәа аҵарауаа рыҭҵаарадырратә усура ишацырҵо, аинститутқәа рҿы ишымҩаԥырго иахәҭоу аусурақәа. Ҳаихьӡарақәа ртәы ҳҳәозар, агуманитартә ҭҵаарадыррақәагьы, иара аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәагьы ҳалҵшәақәа зныԥшуа ракәны иҟоуп иҭҳажьхьоу ашәҟәқәа. Убарҭ рахьтә Аԥсуа ҭҵааратә институт иҭнажьит 30 рҟынӡа ашәҟәқәа. Иааидкылан 300 рҟынӡа астатиақәа. Аекологиа институт иҭнажьит 55 усумҭа. Аботаникатә институт 52 усумҭа. Аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут 31 усумҭа. Аекономикеи азини ринститут 25 усумҭа. Иара убас афизика-техникатә институт, уа специфика ҽакуп, уа амаӡақәа еиҳауп, зҳәаз еиԥш, имаӡам аасҭа, аусумҭақәа фба ҭрыжьит, ашәҟәқәагьы уахь иналаҵаны. Ақыҭанхамҩа институт иҭнажьит ԥшь-усумҭак, ашәҟәқәагьы уахь иналаҵаны. Абас еиԥш ҳазхыҽхәо, еиҭасҳәоит, имаҷымкәа иҳамоуп. Ҳара ҳаҭҵаарадырратә усура злоубо аҭагылазаашьақәа иреиуоуп абри аҭҵаарадырратә конференциақәа имҩаԥаҳго, афорумқәа, еиуеиԥшым аинститутқәа рҿы. Иара убас ҳазлахәу еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы, еиуеиԥшым ақалақьқәа рҿы даара рхыԥхьаӡара маҷымкәа иҟан иаҳхысыз ашықәс азыҳәа. Убригьы са сахьахәаԥшуа даара ихьӡаран исыԥхьаӡоит. Аԥсуа ҭҵааратә институт, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху, аҭҵаарадырратә форумқәа хԥа мҩаԥнагеит. Убарҭ иреиуоуп Владислав Арӡынба, ижәдыруеит, иаҳхысыз ашықәс азыҳәа 80 шықәса ахыҵра иашықәсны иҟан. Убри арыцхә инадкыланы, иазкны, иара убас аинститут ахаҭа 100 шықәса ахыҵра иазкны, аибашьра ду 80 шықәса ахыҵра иазкны, ажәакала, абарҭ арыцхәқәа зегьы еидкыланы, даара инарҭбааны аконференциа мҩаԥнагеит. Иара апрезидиум ахаҭа, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ахаҭа астолгьежь мҩаԥнагеит Владислав Арӡынба и-80 шықәса ахыҵра инадҳәаланы, ажәахәқәа ҟаҵаны, аинститутқәа рҿы аихшьалра ҭҵаарадырратә сессиа мҩаԥыргеит аекономикеи азини ринститут аҿы. Уи заҳҳәо уиоуп, иалкааны уаанӡа уҩыза ҟарымҵацызт, излалукааша еиҭахгьы Заур Шьалашьаа, ари аинститут актәи адиректор, иаамҭамкәа иҳаԥхаз игәалашәара иазкны имҩаԥыргеит. Убас аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут имҩаԥнагеит аконференциақәа, инеиҵыхугьы иаҳа еиҵоугьы ԥшьба рҟынӡа. Аботаникатә институт акәзар, дара аинститут аиубилеи инадҳәаланы инеиҵыху аконференциа мҩаԥыргеит, иара убас убри аконференциа Аԥсны иҟарҵеит, СНГ атәылақәа рботаникатә баҳчақәа рхеилак аизара дуи аботаникатә баҳчақәа рҵакы Кавказ аҵиаақәа рбиохкырацәара, аиқәырхареи ахылаԥшреи рҿы ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аиубилеитә конференциа. Иара убас ҳаихьӡарақәа узырбо ахҭысқәа иреиуоуп, уимоу раԥхьагьы игылоуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ҳакадемиа асистемаҿы акандидат диссертациақәа рыхьчара. Аҿарацәа, аҵарауаа аҿарацәа рааӡара, уи зегьы ирыцкны сахәаԥшуеит, шәаргьы усоуп. Убас рыхьӡ сҳәар сҭахуп акандидат диссертациақәа зыхьчаз ауаа: Саида Олег-иԥҳа Ҳаџьымԥҳа, афилологиа зҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа илыхьчеит. Гәында Владимир-иԥҳа Анқәаб ҳәа аҭоурых зҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа илыхьчеит адиссертациа. Риҵа Ладикәа-иԥҳа Сақаниаԥҳа афилологиа зҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа илыхьчеит. Асҭанда Зураб-иԥҳа Аҳәԥҳа афилологиа зҵаарадыррақәа ркандидат. Любовь Валери-иԥҳа Цәеиԥҳа афилологиа зҵаарадыррақәа ркандидат. Арҭ зегьы-зегьы гуманитартә хырхарҭалоуп, насгьы иахьырыхьчаз Аԥсуа ҭҵааратә институт аҩныҵҟоуп, уа еиҿкааз, еиҿкаау адиссертациатә хеилак аҿоуп, иалкаан илыдысныҳәалоит Лили Риза-иԥҳа, лҵаҩцәа хҩык. Иара убас иалкаан идысныҳәалоит Ианварби Али-иԥа Еқба, адиссертациақәа рыхьчеит Лолита Виачеслав-иԥҳа Хынтәԥҳа, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа. Иара убас Есма Витали-иԥҳа Ԥачлиаԥҳа, физика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа. Ҳаинститутқәа ԥшь-институтк рҟынӡа иалкааны аексперименталтә патологиа атерапиа ринститут, аботаникатә институт, ақыҭанхамҩа институт, афизика-техникатә институт, убарҭ иҳарҭо алшарақәа рыла зҽалзкааз аҵарауаа премиақәа раҳҭоит, аԥаратә ҳамҭақәа раҳҭоит. Зураб Ҷапуа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра аганахьала аҭҵаарадырра иаиуа адгылара иаагәоуҭаратәы иазҳаит. Уи иабзоураны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асистемаҿы аус зуа аҵарауаа руалафахәы шьҭыхын. Сынтәа иазырҳауп иара убас аҵарауаа рыҭҵаарадырратә ҩаӡарақәа рзы есымза иазыԥхьагәаҭоу аԥара. Анаҩс амш азҵаара хадақәа рахь ииасит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2025 шықәсазы имҩаԥнагаз аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа ирызкны ажәахә хада ҟаиҵеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик маӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа. Аҳасабырбаҿы иазааҭгылан академиа иалоу аҵарауаа русура, иара убас уи иаҵанакуа аҟәшақәеи, урҭ рыҭҵаарадырратә еиҿкаарақәеи ирылдыршаз аҟаҵарбақәеи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Академиа алахәылацәа зегьы ҵыԥхтәи ашықәс ахы аҵыхәала Аԥсни уи анҭыҵи, Урыстәыла, Белоруссиа, Киргизиа уҳәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аԥсышәалеи, урысшәалеи, ҭырқәшәалеи, англыз бызшәалеи 80 инареиҳаны аусумҭа хатәрақәа ркьыԥхьит. Иҭыжьын анаҩстәи амонографиақәеи арҵагатә шәҟәқәеи. Валери Кәарҷиа, аԥсуа-абаза жәлақәеи аижәлантә хьыӡқәеи ақырҭвелтә антропонимиаҿы. Виачеслав Чрыгба, Аԥсни Италиатәи ақалақь ҳәынҭқаррақәеи аабатәи 14-тәи ашәышықәсқәа раантәи реизыҟазаашьа аочеркқәа. Аҩбатәи ишәҟәы, аҵарауаҩ Владислав Арӡынба. Валери Бигәаа, аԥсуаа ртрадициатә дин. Иван Ҭарба, аҭҵаарадырра аҭоурыхи афилософиеи, иара убас афилософиатә гәҭахәыцрақәа. Лали Коӷониаԥҳа, агастроинтестинал астромалтә чрақәа. Адунеи абеит Аслан Аҩӡба редактор хадас дызмоу аҭоурых-культуратә альманах «Аамҭақәа» ахԥатәи аԥшьбатәи аномерқәа. Академиа алахәылацәа, зегь раԥхьаӡагьы Академиа апрезидент Зураб Џьапуа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, Академиа афизика-математикатәи атехникатәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩ Анатоли Маркәалиа иааиԥмырҟьаӡакәа иаҿуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәеи наҟ-ааҟ ацҳақәа рыбжьаҵара, иахьа ирымоу аусеицуреи аԥышәеимдареи иҵегь рырҭбааразы. Убас ҵыԥх лаҵарамза 22 рзы Зураб Џьапуеи Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә центр Курчатовтәи аинститут апрезидент Михаил Ковальчуки аусеицуразы аиқәшаҳаҭра напы аҵарҩит. Ԥхынҷкәынмза 18 рзы Москва иҟалеит акрызҵазкуаз ахҭыс. Зураб Џьапуеи Урыстәылатәи аҭҵаарадырреи еиҳау аҵареи рминистр ихаҭыԥуаҩ Константин Могилевскии рнапы аҵарҩит аҭҵаарадырратә ҩаӡара зыршаҳаҭу адипломқәа разхаҵаразы аҳәынҭқарбжьаратә еиқәшаҳаҭра. Иара убасҟан Зураб Џьапуа дидикылеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә гуманитартә университет аректор Андреи Логинов. Аҩганк ирылацәажәеит наҟ-ааҟ ирзыфеидоу аусеицуразы ирылдыршаша аусмҩаԥгатәқәа. Убрахь иналаҵаны акадрқәа разыҟаҵара, алекциаԥхьарақәа, аԥышәеимдара уҳәа убас егьырҭ азҵаатәқәагьы. Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет 162 шықәса ахыҵра инамаданы, уи аректор Виктор Садовничи иааԥхьарала ажьырныҳәа 25 рзы Москва, Кремльтә ахан аҿы имҩаԥгаз аиубилеитә ныҳәа ихаларихәит Зураб Џьапуа. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны ҳакадемиа ахада иман иара убас хра злоу егьырҭ аиԥыларақәагьы. Жәабран 13 рзы имҩаԥысит иареи Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Геннади Красникови реиқәшәара. Уаҟа ирылацәажәан Урыстәылеи Аԥсни рҵарауаа наҟ-ааҟ русеицура ирымадоу азҵаатәқәа жәпакы. Иаҳхыҵыз ашықәсазы Аԥсуа академиа аҟәшақәа рыхԥагьы ирыҵаркуа аҭҵаарадырратә усҳәарҭақәа быжьба рҿы аҵарауаа аус рыдырулон 156 хәҭа змаз, 121 тема рыла ишьақәгылаз 27 проблема. Урҭ рахьтә иахьазы ихыркәшоуп 50 тема, егьырҭ иаанхаз 69 ҳаԥхьаҟатәи ашықәсқәа рахь ииасуеит, иҳәеит Валентин Коӷониа. Академик Виачеслав Чрыгба дызхагылоу агуманитартәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәшаҿы ихыркәшан аԥсуа бызшәеи алитературеи, афольклори, аетнологиеи, аҟазареи, Аԥсны аекономикеи иртәышьҭроу 30 тема. Академик Анатоли Марколиа напхгара ззиуа афизика-математикатә, атехникатә ҭҵаарадырратә ҟәшаҿы иаҳхысыз ашықәс азы аҵарауаа аус рыдырулон 12 хәҭа рыла ишьақәгылаз жәтемак. Академик Лиосик Аиба дызхагылоу амедика-биологиатә, ақыҭанхамҩа ҭҵаарадыррақәеи адгьыл иазку аҭҵаарадыррақәа рыҟәша иаҵанакуа аусбарҭақәа рыхԥагьы рҿы 2025 шықәсазы аҭҵааратә усурақәа мҩаԥысуан Аԥсны аԥсабара аиқәырхара, адгьылқәа аарыхреи ашәырааӡареи реиҿкаара, Аԥсны аӡҵәаҵәқәа рхаҭабзиара аҭҵаареи ауаатәыҩса рынҵыра аизырҳареи урҭ азҩаҿкы рацәыхьчареи хықәкыс измоу 12 проблема рыла. Уаанӡатәи ашықәсқәа раан еиԥш ихыркәшоу атемақәа рӷьырак рынагӡара мҩаԥысуан комплекс ҳасабла. 2025 шықәсазы Аԥсуа академиа асистемаҿы имҩаԥган азеиԥш еизарақәа ҩба, апрезидиум аилатәарақәа 11. Урҭ рҿы ирылацәажәан хра злоу азҵаарақәа жәпакы, иахәҭоу ақәҵарақәа рыдыркылеит. Ҳакадемиа апрезидиум аӡбамҭала Аԥсны анапхгара рақәшаҳаҭхарала ҳсистемахь ииагоуп академик Чрыгба Виачеслав дызхагылоу Аԥсны Ахада иҵанакуаз астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Ихҭыс шьҭахәны иҟалеит ҵыԥх Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкны ҳакадемиа апрезидиум имҩаԥнагаз инеиҵыху аилатәара. Уаҟа Аԥсны раԥхьатәи Ахада иҳәынҭқарратә усуреи иҭҵаарадырратә џьабаа ирызкыз ажәахәқәа рыла иқәгылеит Зураб Џьапуа, Сергеи Бебиа, Лиосик Аиба, Аслан Аҩӡба уҳәа убас аӡәырҩы. Аԥсни Урыстәылеи рыҭҵаарадырратә усеицура ари нахысгьы арыӷәӷәара иадырганы иҟалеит аҩада зыӡбахә сҳәаз аԥсуа-аурыс ҭҵаарадырра арыӷәӷәараҿы злагала шьардоу алитератураҭҵааҩ Марина Щербакова Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәылас лалхра. Уи изыршаҳаҭу адиплом аҵарауаҩ лнапаҿы илыҭан ҳапрезидиум алаиртәараҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҳәаанырцәтәи алахәылас далхын иара убас Аԥсны иазааԥсоу аурыс ҵарауаҩ, атехникатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Глеб Юрков. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент афинансқәа рзы ихаҭыԥуаҩ Константин Кациа афинансқәа рызҵаарақәа рзы аҳасабырба ҟаиҵеит. Проекты наших бюджетных суммарно предусматривали в 25-м году 313 миллионов 616 тысяч рублей. По сравнению с 24-м годом это плюс 61 миллион. Утвердили нам ассигнование на общую сумму почти 300 миллионов, 296 498 тысяч. Вот. На 17 миллионов меньше, чем мы просили, но на 51 миллион больше, чем было в 24-м году. По факту профинансировали 287 миллионов 337 тысяч. Ну, практически всё то, что мы запросили в течение года. Эти цифры не учитывают ещё одной целевой программы, осуществляемой СФТИ, на сумму 10 миллионов рублей. К примеру, также хочу отметить, что выделяемые нам ассигнования, начиная с 20-го года, ну, я просто точку отсчёта взял, там был 20-й год, ежегодно увеличивается в среднем на 28 миллионов рублей. При этом по-прежнему не решается вопрос с госфинансированием физико-технического института. Значительно увеличились внебюджетные поступления. Мы планировали в 25-м году чуть более 108 миллионов. По факту получили 72 миллиона 795 тысяч. Но это почти вдвое больше, чем в 24-м году. В 24-м году всех внебюджетных поступлений было 37 миллионов 790 тысяч. Всё это за счёт оказанных услуг, в том числе и научного характера. Ну, также реализация саженцев, материальная помощь, а также поступление от аренды. От аренды земли по четырём договорам и от аренды имущества по девяти договорам. Общая сумма поступления арендной платы составила в 25-м году 2 миллиона 29 тысяч 700 рублей. Это без учёта аренды многолетних насаждений в Институте сельского хозяйства. Ну, там каждый год обновляется договор. Фонд заработной платы в 25-м году суммарно по всем подразделениям, включая, конечно, российское софинансирование, ну и премии, выплаты разные, составил 209 миллионов 620 тысяч 500 рублей. Основные средства подразделений Академии суммарно на 25-й год составляли 1 миллиард 367 миллионов 882 тысячи. Из них 22 миллиона 799 тысяч — это по внебюджетным счетам, то есть за счёт собственных приобретений. Это уже тоже хорошая тенденция, что стали приобретать за счёт внебюджетных средств основные средства. На 1 января 26-го года стоимость основных средств составила 1 миллиард 366 миллионов. То есть выбытий практически никаких особых не было. Азеиԥш еизараҿы иқәгылеит Академиа аҟәшақәа ракадемик маӡаныҟәгаҩцәа, иааидкыланы рыҟәшақәа рҿы имҩаԥысуа аусуреи иҟоу апроблемақәеи ирзааҭгылеит. Успешно работает государственная программа, целевая программа решения актуальных вопросов абхазоведения и кавказоведения. Всё-таки очень интенсивно была работа по разным направлениям. Вот. Но, в частности, в рамках вот полевых исследований была сделана очень большая, огромная, я скажу, работа по, в частности, расшифровке аудиофайлов с носителей, аудионосителей огромного количества фольклорного материала, который был собран в различных регионах Абхазии, а также в Турции. И это всё уже оцифровано, уже, в общем, может быть, готовится к печати. Это будет замечательная серия публикаций по памятникам абхазского фольклора. В рамках проекта по составлению цифрового национального корпуса абхазского языка в скором времени уже будет уже сайт готов, он будет запущен, уже картинка готовится, то есть первая страница готовится, и уже практически можно работать. Цель такая, чтобы вот вся, значит, лексика, которая была опубликована вот во всех изданиях Абхазии, была оцифрована, чтобы каждый мог найти это любое абхазское слово с контекстом, вот, с указанием издания, указанием страниц, указанием, значит, автора. Это большую роль будет играть для вот документации абхазского языка, потому что имеется в виду ранние издания, вот первые издания практически, и уже современные издания. Тоже для очень многих целей, для словаря абхазского языка, для переводчика автоматического абхазского языка. Там очень много, значит, позитивных последствий будет после завершения работы. Уже миллион слов уже есть. Ну, миллион словоформ, да, это уже есть. Это, конечно, не предел. Вот есть корпусы адыгейского языка, кабардинского, там, значит, 10 миллионов, да. Так что у нас ещё много предстоит работы, но она идёт и идёт успешно. Кроме того, мы собираемся сканировать по специальной программе вот тот большой материал, который был опубликован, когда абхазская письменность была на латинице, первой, второй, и на грузинице. Это, мне кажется, очень важно, потому что большой объём литературы, печатной продукции, он нам недоступен сейчас. И будет специальная программа, с которой будет переводить автоматически вот с этих грузиницы, латиницы на современный абхазский алфавит, и уже это тексты уже можно будет пользоваться, читать их и, значит, и анализировать. Кроме того, также успешно идёт работа по программе по источниковедению, научный совет по источниковедению. У нас уже первая публикация есть, вот книжка Роина Агрба «Абхазия и Высокая Порта», то есть история Абхазии по турецким источникам, османским источникам. Эта работа, конечно, начало, потому что османские источники просто неисчерпаемы, и Турция открыла все архивы. Раньше они были закрыты, сейчас все архивы открыты. Вот, Башбаканлык аршиви, там, в Анкаре, в Стамбуле. И можно работать, просто мало людей, которые могут читать османскую письменность, конечно, и тем более переводить её и анализировать. Вот. Так что первая книга есть, я Нас всех поздравляю, вот эта комиссия уже. Вот, на очереди уже работа Гурама Гумба «Армянский источник по Абхазии», по истории Абхазии и по абхазам. Так что это тоже будет, скоро она будет тоже издана, поэтому, мне кажется, тоже здесь прогресс есть. Так что будем работать дальше, работать успешно. В 25 году, как в докладе было сказано, группа учёных Института сельского хозяйства участвовали в экспедицию в Турецкую Республику для возможности изучения в условиях Абхазии тропические ягодные культуры. Это было связано с тем, что мы все видим, как экология меняется, идёт потепление. И это явление даёт учёным, значит, где-то прогнозировать в будущем на 10-15 лет, что может произойти, и параллельно этому, чтобы мы были готовы к этому. По субтропическим культурам я хочу сказать, что практически достигнуто те результаты, которые по сельскому хозяйству, если это будет реально достижение, будет идти внедрение в народное хозяйство, я думаю, что это реальные результаты будут и видно будет в развитии экономического, в росте. То, что привлекли инвесторы, я частично хочу остановиться на нашем институте. Мы восстановили 600 квадратных метров теплицы и 100 квадратных метров типа лаборатории, где трудноразмножаемые растения мы начали размножать. Посадочный материал, завезённый в Абхазию 9 мая прошлого года, ещё год нету, мы получили определённые хорошие результаты. То есть наш институт в программе сегодня в России идёт вот по развитию тропических культур очень серьёзная программа, и мы в международную программу практически нас включили. И три таких теплицы. Первый это в Абхазии, второй это в Сочинском районе. Но мы чуть с опережением идём, потому что у нас уже есть продукция. Это подтверждает то, что 12 декабря прошлого года министр сельского хозяйства Российской Федерации с делегацией посетили наш институт и увидели, чем мы занимаемся и какие результаты. И после них в Абхазию приехали группа инвесторов, которые обменяться, значит, результатами, чтобы мы могли наши достижения, чтобы можно было внедрять и в Российскую Федерацию, юга России. Этой работы, я считаю, что это уже на международном уровне выходит учёные, аграрники, результаты нашей работы практически оцениваются. Уже за опытом начали приезжать. Это тоже большой успех молодых учёных, которые этим занимаются. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥшеизараҿы иӡырган ажурнал «Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адырраҭара». Иара ҭыҵуеит ҩ-сериакны: агуманитартә ҭҵаарадыррақәа рсериеи аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рсериеи ҳәа. 2025 шықәсазы иазырхиан аԥсабаратә ҭҵаарадыррақәа рсериа иазку ҩ-номерк. Ажурнал аҭыжьҩы, аредактор Елена Џьакәаниаԥҳа лажәақәа рыла, аҵарауаа зхаҭабзиара ҳаракыз астатиақәа аарышьҭит, иара убри алагьы азҿлымҳара аадырԥшит. С самого начала издания Вестника Академии наук он претерпел множество изменений. Хочется сказать, что это единственный периодический научный журнал в Абхазии, который издаётся ежегодно. Главный редактор у нас является Зураб Джотович Джопуа, и, как вот он озвучил, есть ответственные редакторы у одной серии и у другой. Начиная с 2013 года коллектив, который работал над изданием научных трудов, издал более 100 научных статей, были инициированы множество новых рубрик. В 2013 году формат журнала был таким, что и гуманитарные науки, и естественные науки были представлены в одном номере. И в 17-м году было принято решение разделить два этих направления и публиковать их в разных журналах. То есть у нас стало выходить две серии: серия естественных наук и серия гуманитарных наук. И в таком виде, вы знаете этот журнал, он издавался до 2024 года. В 2025 году номера наши были пересмотрены и представлены с новой точки зрения. Мы получили одобрение главного редактора и всего редакционной всей коллегии, и мы изменили формат журнала и обложку журналов. Теперь они у нас выглядят и являются более академическими, современными и очень привлекательными для читателя. На обложке гуманитарной серии у нас изображён Владислав Григорьевич Ардзинба. Мы решили поставить именно его, потому что прошедший год был юбилейным, ему исполнялось 80 лет, и он был целиком посвящён Владиславу Григорьевичу Ардзинба. На естественной серии изображена молекула ДНК, но, на наш взгляд, это начало всех начал. С этого начинается жизнь, поэтому мы решили первым обозначить именно его. В 15-м номере естественной серии выходит у нас 12 рубрик и оформлено в 20 статей. Серия естественная, хочется отметить это отдельно, в 25-м году была представлена впервые за всё время двумя номерами, 16 и 15. Такого не было ни разу со всего времени, как издаётся наш вестник. Статей очень много, авторы очень активные, хочется это отдельно отметить и поблагодарить всех тех, кто участвовал в написании статей. В одном номере у нас 22 статьи, в 16-м номере 17 статей. Ещё хочется отдельно отметить то, что у нас добавились две новые рубрики, чего не было раньше. Это ботаническое образование и экологическое законодательство. Это очень приятно, отрадно, потому что очень ярко отражает разносторонний ход научной работы в Абхазии, абхазских учёных. У меня для вас ещё одна хорошая новость, что мы совместно с главным редактором и всем коллективом редакционным ведём целенаправленную работу по включению нашего журнала «Вестник Академии наук» в список РИНЦ, Российского индекса цитирования, а также хотим его направить в базу данных, электронную базу данных e-Library. Это очень радует, но одновременно всех подстёгивает нас и требует более высокого уровня оформления научных работ и рецензирования за пределами Абхазии. То есть прошу тоже обратить на это внимание. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бебиа иҳәеит, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ажурнал аҭыжьра аҩаӡара ашьҭыхра шхымԥадатәиу, уи ианыло ҳҵарауаа рыстатиақәа ишацклаԥшлатәу. Качество должно быть на самом высоком уровне, потому что, как уже отметили, мы хотим выйти на международный уровень, присвоить, как я, статус РИНЦа, и будут цитироваться в международном таком масштабе, а там требования очень серьёзные. Тут было сказано вскользь, что качество статьи должны быть, то есть статьи должны быть рецензированы извне. Если не будут соответствовать стандарту, требованиям, как его, редколлегии для выпуска журнала, статьи будут возвращаться назад. Однозначно. Мы приглашаем и зарубежных учёных. В этом году мы уже разговаривали, имели разговор с представителями из Санкт-Петербурга, из университета, Санкт-Петербургского ботанического института и так далее. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥшеизара ахыркәшамҭаз уи иалахәыз еицҿакны иазгәарҭеит иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсуа академиа имҩаԥнагаз аусура алҵшәа бзиақәа шаанарԥшыз. Хәажәкыра 18 инаркны 21-нӡа Владимир ақалақь имҩаԥысит афольклорҭҵааҩцәа Урыстәыла зегьтәи афбатәи рконгресс. Раԥхьаӡа акәны иара мҩаԥган 2006 шықәсазы. Аханатә инаркны уи ихы алаирхәуеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Афольклорҭҵааҩцәа рконгресс шеиҿкааз, ҵакыс иамаз дазааҭгылоит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара Урыстәыла зегьтәи аконгресс ахьӡуп афольклорҭҵааҩцәа, антропологцәа, аетнографцәа злахәу, аха ари абри адунеи зегьтәи аконгресс уҳәаратәы убыс еиԥш амҽхак ҭбаауп. Апрограмма убыс ишьақәгылан, афбатәи аконгресс, апленартә еилатәара аконгресс аартраҿы ажәахәқәа апленартә жәахәқәа хәба ыҟан. Убарҭ ахәба руак сара стәы акәын. Сажәахә иахьӡын «Кавказ дырратә фольклорҭҵаара алҵшәақәеи аперспективақәеи» ҳәа убыс. Аконгресс иалахәын 200-ҩык иреиҳаны аҵарауаа, Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа, ақалақьқәа зегьы рҟынтәи, уи Урыстәыла анҭыҵ абас аҳәаанырцәтәантәи 15 ҳәынҭқарра рҟынӡа рҟынтәи, зегьы ирыцкуп, хымԥада, ԥасатәи уҩызцәеи уареи еиҭахгьы шәеибабара, аҩызцәа ҿыцқәа ргәаҭара, аҩызцәа анаҳҳәо, ара ихадароу акы иаҵшьны иҳәатәу акы ыҟоуп, уск еицаҿу, уск еицаҿу. Уи дантропологума, дфольклорҭҵааҩума, детнографума, абри иарбан тематикоу иахьа иактуалтәны иҟоу адунеи аҿы, Урыстәыла, нас адунеи аҿы, Кавказ ахаҭа угозар. Ажәахәқәа зегьы рзыӡырҩышьа ыҟам, ара 200-ҩык ауаа ахьықәгылоу секциала иҩшан, сара абри ажәабжьҳәаҩцәа рыҭҵаара иазкыз асекциа иаҳа салахәын, уи анҭыҵ зегьы сзыхьӡақәаз ыҟоуп. Убарҭ зегь уаҳауеит, убырҭ рнаҩс, хыхь ишысҳәаз еиԥш, абри иахьатәи аҭҵаарадырра, абри ҳазлацәажәо атематикаҿы иахьатәи аҭҵаарадырра ахырхарҭақәа, иахьатәи аҭҵаарадырраҿы ихадарақәоу. Афбатәи аконгресс иара иагьиубилеитәны иҟан, сынтәа, избанда, иалагеижьҭеи 20 шықәса ҵуеит, 2006 шықәса раахыс. Сара ушьҭа арҭ аконгрессқәа сырветерануп, аԥхьатәи аконгресс аахыс салахәуп. Аинтервиу ду рысҭеит иара ателехәаԥшра, иара дара имҩаԥызгоз, Поленов ихьӡ зху акультураҭҵаара иазку ацентр, аҩны, убри ауп имҩаԥызгоз. Нас раԥхьа игылоуп, хымԥада, акультура аминистрра, Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, хымԥада, зехьынџьара Аԥсны аӡбахә сҳәон, ирҳәон сара инасыԥшьны, уигьы сгәаладуун, хымԥада. Аартраҿы сшықәгылаз еиԥш, аркраҿгьы ажәа сырҭеит, аркраҿгьы. Уаҟагьы исҳәеит сгәаанагарақәа, аконгресс амҩаԥысшьа инаркны, фольклорҭҵааҩык иҳасабала, хымԥада, агәалаҟазара соуит. Иара убас Зураб Џьапуа Москва аиԥыларақәа дрылахәын. Хәажәкырамза 25 рзы Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа рфонд адиректор хада Владимир Беспалов дидикылеит. Аиԥылараҿы Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә фонд аицлабратәи агранттәи программақәа рҿы Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа еицырзеиԥшу апроектқәа рыхәаԥшреи, иара убас афинансқәа рзоужьразы алшарақәа рыԥшаареи ирылацәажәеит. Иара убри аҽны Москва адунеитә литература аинститут афольклор аҟәша аилатәара далахәын Зураб Џьапуа. Аҩеиԥыларак ҳаҭҵаарадырраҿы иара азы даара ихадоуп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент. Иҟалаз уи ауп, абри аԥсуа ҵарауаа, Аԥсны инхо аҵарауаа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиагьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университетгьы рҿы аус зуа аҵарауаа иҟан аамҭакы, абас хәышықәса рҟынӡа раԥхьа еиуеиԥшым Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә фондқәеи ҳареи аус еицаауан. Иаҳҳәап, иҟоуп аҩыза афонд РФФИ иҟан. РФФИ ахьӡны, РГНФ ахьӡны, урҭи ҳареи аиқәшаҳаҭра ҳабжьан ҳусеицура азыҳәан. Хымԥада, убыс еиԥш аусеицура, апроектқәа реицыҟаҵара, аҭҵаарадырратә проектқәа реицыҟаҵара даара иаҳнаҭоз рацәан ҳара, аԥсуа ҵарауаа. Урыстәылатәи аҵарауааи ҳареи, иаҳҳәап, аусуга, оборудование ҳәа ҳазҿу аусуга атехника аиураҿоума, аусура алҵшәақәа реицкьыԥхьроума, ашәҟәқәа реицҭыжьроума, ажәакала, аԥышәа аганахьалагьы, аҭҵаарадырратә лшарақәагьы даараӡа иҳарҭоз рацәоуп. Аха иҟалаз уи ауп, ушьҭа хәышықәса инеиҳаны иҵуеит, дара афондқәа рхаҭақәа ушьҭа иҟаӡам. Убарҭ афондқәа рҭыԥаны, иҵегь инеиҳаны лшарала, абри Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә фонд ҳәа иаԥырҵеит. Убри аахыс ари афонд аус ауеит, уи афонди ҳареи аибадырра, аусеицура азыҳәан аиқәшаҳаҭра ҳабжьамызт макьана, ҳабжьаӡам макьанагьы. Убри азоуп сара хықәкыс исымаз, абри аԥсуа ҵарауааи Урыстәылатәи аҵарауааи русеицура даҽа ҩаӡарак, даҽа лшарак аҭара азыҳәа, Убриоуп аиԥылара хықәкыс иамазгьы. Владимир Беспалов исзеиҭеиҳәеит афонд усушьас иамоу, иарбан формақәоу, иарбан мҩақәоу рыла аус ауа. Сара издыруан уанӡагьы, хымԥада, ари Урыстәыла апрезидент Владимир Путин ихаҭа еиҿикааз, идикылаз аԥҟарақәа рыла еиҿкаау фондуп. Уи азыҳәа алшарақәагьы акыр еиҵыхуп. Еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, еиуеиԥшым апроектқәа, апроект дуқәа ирыдыркыло, хымԥада, апрезидент иадминистрациа рылаԥш ахуп. Уи алҵшәақәа аԥхьаӡа иргыланы Урыстәыла аҭҵаарадырра, Урыстәыла аекономика, Урыстәыла алшарақәа арҵаулароуп изызку, хымԥада. Ажәакала, Владимир Беспалов ҳгәаанагарақәа, ҳхықәкы игәаԥхеит. Ахықәкы азыҳәан, убри ҳхықәкы анагӡара азыҳәа, лшарақәас иԥшаатәу, мҩақәас иԥшаатәу акымкәа-ҩбамкәа исеиҳәеит. Сара уахь сцаанӡа, аиԥыларахь ҳцаанӡагьы Аԥсны зныкымкәа, ҩынтәымкәа аиқәшәара ҳаман Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи сареи. Владимир Делба иҟынтәи ари сара ари афонд азыҳәа сгәаанагарақәа иасҳәахьан, Владимир Делба иҟынтәи ажәа сыман, иаҳҳәап, Аԥсны ахадара, Аԥсны аминистрцәа реилазаара аҟынтәи адгылара, иахьынӡоу адгылара соуртә еиԥш. Ажәакала, абас еиԥш ацәажәара ҳаман, насгьы Аԥсныҟа даасԥхьеит, избан акәзар, Аԥсны ибап, Аԥснытәи аҳауа ифап ҳәа мацарадагьы, ҳаинститутқәа, ҳара ҳаҭҵаарадырратә лшарақәас иҳамоу Аԥсны иблала ибап ҳәа, иколлегацәагьы иаргьы ибар, нас иаҳа ҳусеицура иаҳа конкреттә шьаҭа иоуп ҳәа. Ажәакала, уигьы идикылеит, ҳара ҳаиԥылара адырҩаҽны иаҳзааишьҭит сара сыцхырааҩ ила, Ҭемыр Габичиа ила, аиқәшаҳаҭра ҳәа ҳнапы зҵаҳҩыр ҟало вариант, дара рвариант ҳзааишьҭит, нас ҳара ихарҭәааны, ҳгәаанагарақәа гәылаҵаны, коллегацәеи ҳареи абас имҩақәҳҵарц азыҳәа. Сара сахьахәаԥшыз, акыр аамҭа ҳаҿын аиԥылара аҽазыҟаҵара, ари аиԥылара, аха сахьахәаԥшыз даара иманшәалан ицеит. Ҳара еимаҳдеит аҳамҭақәа, символтә ҟазшьа змаз аҳамҭақәа, уигьы даара иԥханы, иманшәалан убыс иҟалеит ҳаицәажәара, ҳаибабара. Иара убри аҽны, аԥсшьахагьы уамак исымамкәаны, сааҭқәак рышьҭахь аиԥылара сыман Урыстәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуа адунеитә литература институт аҿы. Ари аинститут сара синститут ауп, уа сара аспирантура сахьалгаз, акандидаттә диссертациа, адоктортә диссертациа ахьысхьчаз аҟынтә иара иаҳа схы сақәиҭны схы мҩаԥызгар сылшон. Убри инапынҵаны иара атема иқәгылазгьы зегь раҳа издыруа акоуп, аԥсуа нарҭ епос, аинститут аҿы иҟоу Европеи Азиеи рыжәларқәа репос асериаҿы Нарҭаа репос аҭыжьра. Имҩаԥысуан араҟа афольклор аҟәша аилатәара, аҵарауаа дуқәа злахәыз аилатәара мҩаԥигон аҟәша аиҳабы Владимир Кляус. Ари атема, ари азҵаара, ишԥашәасҳәари, даара ижәытәу аҭоурых амоуп. Аспирантура санҭаз, 1980-тәи ашықәсқәа рзыҳәа, Нарҭаа репос аԥсуа версиа абри асериаҿы аҭыжьра, усҟан асериагьы даҽа хьӡын иамаз. Изысҳәо, убысҟан аахысгьы ари атема ықәгылан. Усҟан сара сырҵаҩы Шоҭа Хьычиԥа Салаҟаиа усҟан дыӷәӷәаӡа дыҟан, иареи сареи ҳҽеидкыланы абри асериаҿы аԥсуа нарҭтә епос аҭыжьра иазҳархиап ҳәа ҳнапы ҳаркхьан. Аха иҟалаз уиоуп, абри атекстқәа ана акы ыҟан, ара ҽакы ыҟан, икьыԥхьыз ыҟан, икьыԥхьымыз ыҟан, нас ҳархивқәа иааҟәымҵӡакәа акырынтә амца ркхьан, аинститут аҿы, аԥсуа ҭҵааратә институт аҿоума, ҽаџьароума, аусура ҳа ишаҳҭахыз еиԥш имцеит, ажәакала. Избан акәзар, нас сара уи змааноу ҳәа ишьақәсыргылеит, ԥсышәала Нарҭаа репос атекстқәа зегьы еиқәыршәаны, еилырганы иҭыҵаанӡа, ари аҭыжьымҭа ҩ-бызшәак рыла иҟоу, урысшәалеи ԥсышәалеи, академиа аҭыжьра уанӡа иаҳзазырхиом ҳәа, иаҳзеилагӡом ҳәа, ажәакала. Ус егьыҟалеит. Ижәдыруеит, 2024 рзыҳәа, 2024 шықәсазы иҭыҵит 10-томкны иҟоу аҭыжьымҭа аԥсуа нарҭтә епос атекстқәа. 10-томк рҟынтә ҩ-томк роуп уажә иҭыжьу, нас ҩ-томк азырхиара цоит. Асериаҿ хыхь зыӡбахә сҳәаз асериаҿы академиа иҭыжьра азыҳәа ихадароу иара аԥсышәала иҟоу атекстқәа хиоуп шьҭа. Ушьҭа ҳара убри аусура ҳазхиоуп ҳәа агәыӷра сымоуп. Убри азҵаара ҳалацәажәеит. Сара сгәаанагара сҳәеит, аҵарауаа аҟәша иалахәу аҵарауаа ргәаанагарақәа сарҳәеит. Даҽа етапк аҿын, уигьы хара имгакәа, атом, ма ҩ-томкны иҟало, ма томкны иҟало, ма ҩ-шәҟәыкны иҟало атекстқәа еиқәзыршәо, акьыԥхь иаззырхио, аиҭагара аус знапы алазкуа, абарҭ зегьы-зегьы еилкааны, конкретла иҟоу аплан, план-проспект ҳәа изышьҭоу, убас ишьақәыргыланы, нас аҟәшаҿы ҳаиҭалацәажәоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аԥсны аганахьала, ара финанстә зҵаарақәа иӡбатәуп, хымԥада, Аԥсны аганахьала гыларас иҟало, егьи иара адунеитә литература институт, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аганахьала лагалас иҟало, дгыларас иҟало, абарҭ азҵаарақәа реилыргара, рыхәаԥшра цоит уажәы. Аҵыхәтәаны ихадароу ахықәкы ами, даара аус маншәалан иҳазыҟаҵар, иаҳзышьақәыргылар, ҩышықәса еиҵамкәа ҳадхалоит ари аусурагьы. Хықәкыс иҳамои, ҳара хықәкыс иамои абри аҭыжьымҭа? Аҵарауаа аиҳабацәа Шалуа Денис-иԥа, Инал-иԥа инаиркны адунеи аҿын агәра дыргахьеит Нарҭаа репос аԥсуа жәларгьы ишрымоу. Убри анаҩс абри аҭыжьымҭала, уи аҭыжьымҭа адунеи аҿы аурыс ԥхьаҩы хымԥада ибоит, адунеи абиблиотекақәа рҿы ирацәаны инеиуеит. Ари аҭыжьымҭала аԥхьаҩ агәра иргахоит, аҵарауаҩ агәра иргахоит аԥсуа нарҭтә епос, аԥсуа жәлар ишыртәышьҭроу, ишрымоу, насгьы ахархәара азыҳәа, иаҳҳәап, еиҿырԥшратә материалк аҳасабалоума, егьыс хаҭала иара аҭҵаара азыҳәаноума, ишьаҭарку, аҵакы змоу, аутентичный рҳәоит, нас, зыгәра гоу аҭҵаарадырратә нҵамҭақәа рыла ишьақәыргылоу ашәҟәы аныҟалалак, убри хымԥада ишьаҭахоит аҭҵааразы, аԥхьаразы, агәрагаразы, ажәакала, ишьаҭанку усумҭаны убас иҟалоит. Нарҭаа репос ихадароу аверсиақәа ҳәа ишьоу, адыга версиа ҭыҵхьеит Нарҭаа репос, ауаԥс версиа ҭыҵхьеит. Иара убас аҟарачы-балҟар жәларқәа рнарҭтә епос ҭыҵхьеит. Аԥсуа версиа макьана иҭымҵыц. Уи азыҳәан ари хыхь зыӡбахә сҳәаз Шалуа Инал-иԥа иоума, Шоҭа Хьыча-иԥа иоума, абри ҳаиҳабацәа, ҳҵарауаа, Артур Аншба иоума, Сергеи Зыхәба иоума, ирыгәҭакын ҳәа уҳәаратәы иҟоуп, ргәы иҭаз ауп, аха инагӡамкәа иҟоуп, агәыӷра сымоуп, абас ибзианы аус адулашьа системала иаҳзеиҿкаар, иҭыжьны ишыҟало, иаганахьалагьы аҭҵаарадырраҿы убри амҩалагьы аиааира шаҳго. Ҳаԥсуа ҭҵаарадырразы ицәыӡ духеит аҵарауаҩ Владимир Константин-иԥа Ӡанҭариа иԥсҭазаара иалҵра. Иара акырӡа аԥсуа бызшәеи алитературеи амилаҭтә журналистикеи русаҿы иџьабаа рацәан. Апоет, алитератураҭҵааҩы, аиҭагаҩ, акритик, ауаажәларратә-политикатә усзуҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Владимир Константин-иԥа акыр аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа ианаршьахьан. Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара ианашьан, Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатын. Владимир Занҭариа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа дакадемикын. Аԥсуа академиа аҵарауаа Владимир Константин-иԥа збаҩхатәреи здырреи еиқәшәоз, зылаԥш ҳәаа ҭбааз ҵарауаҩын ҳәа азгәарҭоит. Иара аспирантцәа рзы алекциақәа рыԥхьаразы даарыԥхьон. Убас урҭ руак аҿы ианаҳҵаз цыԥҵәахак уажәы ишәыдаагалоит. Шәа шәызну амҩа, аспирантура, егьыс, анаука ашҟа амҩа, саргьы санысит сыҷкәыназ. Иуадаҩуп, иашазы. Имариаӡам, избанзар унадыххылан иауӡом анаука, аџьабаа ацуп, алитературақәа, аҭахыҵхырҭақәа рацәаны иҭҵаатәуп, атема иалухыз наугӡарц азы, ижәдыруеит шәара. Аԥсуа ҭҵаарадырра, аԥсуа наука уаҵәтәи аԥеиԥш, уаҵәтәи аперспектива здаҳҳәало дара роуп, аҿар роуп. Ҳәарас иаҭахузеи? Ари аибашьра арыцҳарақәа иҟалаз, аҵыхәтәантәи 30 шықәса, 30, 40 шықәса рыҩныҵҟа даараӡа иаҳныԥшит бааԥсыла, зехьынџьара иаҳныԥшит. Аекономикаҿы, адоуҳатә ԥсҭазаараҿы, акультураҿы, аха аҭҵаарадырраҿы, анаукаҿы даараӡа бааԥсыла иаҳныԥшит, избанзар, шәа ишәымдыруеи, аԥсуа ҭҵаарадырра, милаҭтә ҭҵаарадырра ӷәӷәан ианакәзаалак. Аҵарауаа ду ҳаман, шәазхәыц, Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа, Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа, Михаил Мамед-иԥа Ҭраԥшь, археолог дуӡӡа, ауаа дуӡӡақәа ҳаман. Иахьагьы аҭоурыхҭҵааратәы ҳҳәозар, аетнологиатәы ҳҳәозар, зыхьӡ рҳәо адунеитә ҵарадырраҿы, Урыстәылоума, наҟ уи ианҭыҵуама, зҩымҭақәа ааганы, зыхшыҩзцарақәа азгәарҭо аҵарауаа ҳаман. Абри зегьы зхысҳәаауа уиоуп, уаҳа аангылар ҟалаӡом. Урҭ анцәа иҳаҭәеишьеит дара дуӡӡақәа, аха аҿар гыларами, сшәеигәырӷьоит, шәахьаҿу. Аамҭа цәгьоуп ҳазҭагылоу, имариаӡам материалла, аха анаука иашьҭоу ауаҩы аматериалтә гангьы иҭахуп, аха иара дызшьҭоу аидеиа раԥхьа иргылоуп. Уаҳа ԥсыхәа ыҟам. Уагьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Сара ишәыдызгало иахьа атема даара слаԥшит, исымоуп ҩба-хԥа тема, аха абра сааҭгылар сыӡбеит. Уажә зегьы, нас, аӡеиԥшҵәҟьа, шәа ишышәҭахуҵәҟьа, бызшәа ԥсышәала шәхәыцыртә, шәцәажәартә шәыҟамзаргьы агьамаӡам. Ишәҵап, сара сахьнеиуа, ԥсышәала ишысҳәо, урысшәала ахшыҩзцарақәакгьы аазгалоит, анахь аҵарауаа ирҳәаз, алитература аҟынтә, анаука аҟынтәгьы еицырхырааны ишәзыҟасҵоит исылшо хәыҷала. Акритикатә хәыцра, акритикатә хәшьара, ус уҳәар ҟалозар, иналукааша факторуп ауаажәларратә еилазаара рыҿиара амҩаҿы, рыхдырра аизҳара апроцесс аҿы. Афилософиа цәырҵаанӡа ауаажәлар рцәырҵрақәа ахәшьара еиҳарак ирызҭоз адинхаҵареи амифологиеи знапы алакыз ауаа ракәын. Аха нас афилософиа анцәырҵ, афилософиа анаукатә шьаҭақәа амамыз, абни акритикатә хшыҩзцара ҳәа иҟоу ҭыԥс иааннакыло, факторс еиҵазкуа, рольс иннакыло ауаажәларратә хдырра аҿиараҿы, ауаажәларратә процессқәа рҿы афилософцәа даҽа хәшьарак, даҽа ҳаракырак ала иазнеиуа иалагеит. Абри зқьышықәсала иҿион, ишьақәгылон апроцесс, акритикатә хәыцра. Шәа шәазхәыц иара усгьы. Иаҳҳәап, уи макьана уи анаукагьы, уи атәы ҳазааҭгылоит, аха иаҳҳәап, гәаанагара мацарак ыҟазар аԥсҭазаараҿы, ауаажәларраҿы, аӡәы игәаанагара, ҩыџьа ргәаанагара. Аха урҭ ргәаанагара, рхшыҩзцара иаҿагыло, иамазкуа даҽа гәаанагарак ыҟамзар, аимак-аиҿак ыҟамзар, аԥсҭазаара ԥхьаҟа изцаӡом, ауаажәларратә хшыҩзцарагьы ԥхьаҟа изцаӡом, апрогресс ҟалаӡом. Абзазаратә знеишьала узнеиуазаргьы, аҭаацәара аагап аҭаацәараҿы. Итәоуп ҭаацәашәала акы иалацәажәоит, темак иалацәажәоит, анхара-анҵыра иалацәажәар ҟалоит, иаҳҳәап, арахә ааӡаратәы иалацәажәар ҟалоит, исеидру, шәҟәык аӡбахә рҳәозар ҟалоит. Ашәҟәы аҭаацәараҿы ԥшьҩы-хәҩы рызегьы ари ашәҟәы иаԥхьахьеит, аха аӡәы ас идикылеит, ҽаӡә ҽакала идикылеит, ҽаӡә ҽакала идикылеит. Абри зегьы-зегьы инеибеиԥшны изыԥхьаз ашәҟәы азыҳәан гәаанагарак рымазар, агәрагара цәгьахоит. Дасу иара итәала идикылоит. Ус ани убри аҟынтә, абри акритикатә знеишьа захьӡу убриоуп, акритикатә знеишьа аԥсҭазаара ахәыцшьа арҿыцуеит, хаҭабзиарала иарҵаулоит, амҽхак арҭбаауеит, аиҿырԥшра ыҟоуп. Аиҿырԥшра аныҟоу, иаҳа имариоуп алкаа аҟаҵара, ус ами? Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидиум аилатәарақәеи аизарақәеи рҿы Владимир Занҭариа лассы-лассы ишьҭихуан, далацәажәон абызшәа аҭагылазаашьеи ҳҭоурых азы ииашоу адыррақәа рыларҵәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Иара уи азы игәаанагарақәа еснагь иман, иаахтны дрылацәажәон ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ, академик Сергеи Бебиа. Владимир Константин-иԥа иара дызлаҟаз уигь рацәан, аха зегь раԥхьа аԥсуара илан, аԥсуа хаҵа иакәын. Насгьы ҵарауаҩ дуун. Аҵара аганахь уи сара акомментари ҟасҵартә исылшаӡом, избанда иара длитераторын, нас джурналистын. Аха иареи сареи ҳаизыҟан, ҳаиқәшәалон, апроблемақәа аныҟалакгьы абригь иареи сареи ишԥаҳаӡбаша ҳәа ахшыҩ сиҭартәын, убыс ҩызан дыҟан. Академиа зны алахәылас ҳәа дарлырхит, данархуаз сара зегь раԥхьа открыто, зегь раԥхьа снапы сҩахеит, иҟоу убасоуп, даԥсоуп, дзаԥсоугьы абри изыҳәан ауп ҳәа сихцәажәеит убысҟан. Ицәажәара, апроблемақәа иқәҳаргылоз рҟны есқьаангьы дазнеиуан акритикала. Зегьы иргәаԥхомызт уи. Акритикала, аха абри акритика, иара ус, иара акритика иахәҭоуп ҳәа акәӡамкәан. Абри иаҵанакуаз даараӡа ииашан, уи идымгыларгьы ҟалаӡомызт абри аганахьала. Есқьаангьы гәҭыхас иман абри ҳара ҳаԥсуаа ҳҵара, аинтеллигенциа, ҳгәылацәа ҳарҿагылан, уаҩҵас абарҭ ирҳәо убри иԥҟаны ҳазнеирц, абас иҳахәҭоуп зегьы ҳәа абри гәҭыхас иман. Убри шахәҭоу еиԥш иаҳзыҟаҵом Аԥсны аинтеллигенциа аҿарацәа, аҵарауаа ҳәа абас есқьаангьы иҳәон. Знык, ҩынтә абри аизара анҳамаз, убрагь дықәгылан убыс иҳәеит. Академиа аҟны, апрезидиум аҟны данааҳаԥхьалоз ыҟан, усҟангьы абарҭ апроблемақәа иқәиргылон иӷәӷәаны. Инарҵаулан сихцәажәар сҭахуп, ҳаибадыруеижьҭеи акыр ҵуеит. Ари иара Очамчыра араион аҟны корреспондентс аус иуан. Убра саргьы аус зуан, Абнилос. Аха сара, ишыжәдыруа, есқьаангьы ахәԥара саҿын ҳабнақәа, ҳаԥсабара ахьчара рзыҳәан. Абра иара еишьак, ҩызак лкааны ҳәа дсыдгылан акәын дшықәԥоз, абри аԥсабара азыҳәан. Иҟаҳҵазгьы маҷӡам. Абри 88 ракәу, 9 рзыҳәан акәу, убысҟан иӷәӷәаны ҳақәгыланы ҳцәажәеит, убра Баграт Васил-иԥа, председатель Верховного Совета, деиҳабын. Сара убра маӡаныҟәгаҩ симан. Убри ишьақәҳаргылеит иӷәӷәаны абри абна ԥҟарақәа, ма иҟәаҳхроуп зынӡа, мамзаргьы еилаҳарҟәроуп абри иԥырҟо ахәҭа ҳәа. Абра иара ажурналист ихьӡала абри иҟаҳҵоз зегьы-зегьы апрессаҟны иирбон, ажәлар ираҳартәан иҟаиҵон, убыс дазықәԥон. Егьи анаҩсан исгәалашәар сҭахуп абри аизара ду анҳамаз Лыхны. Убра бжьҩык ҳақәгылеит, саргьы убра салан сақәгылеит, сықәгылеит. Нас иара даараӡа иӷәӷәаны дцәажәан, ашәҟәы еизыргаз ашәҟәы аҟны убри иара иоуп иаԥхьаз. Иара ажәлар ираҳартә. Еилкаара ӷәӷәан азыҳәан, узнидгыло азыҳәан мап иҳәомызт, илшоз азыҳәан ашьҭахь ԥхьаҵра имаӡамызт, Аԥсны азыҳәан есқьаангьы дықәԥон, уи хашҭра имаӡам. Избанда, иҳазынижьыз иџьабаа даара ирацәоуп Аԥсны аҵарауаа рзыҳәан, иара иганахьала, абри аинтеллигенциа аганахьала зегьы даараӡа дҳагхеит. Ҳәарас иаҭахузеи? Чеиџьыка уаҩын. Нас лафҳәаҩын. Абри Платон Бебиа дихцәажәан, ишԥарҳәо, убри ицәажәашьа аныҟаиҵоз, укьатеиах ԥҵәон, убриаҟара аталант убриаҟара илан. Иҟаиҵаз ҟаҵан, ишысҳәаз еиԥш, даараӡа аусхыр бзиа шьҭеиҵеит Аԥсны иара ишьҭахь иаанхаз, уара ихшарагьы ирыхәартәан иҟалоит, Аԥсны зегьы ҳаҿарацәа иҳахәартәан иҟалоит, ҿырԥшыгас дыҟоуп. Убыс сҳәар сҭахуп. Агәра ганы исымоуп арҭ аҿарацәа инарыгӡартәан, избанзар, аусхыр ишьҭарҵаз абри Вова иҩызцәа, Саҭамыз Владимир иҩызцәа, аусхыр ишьҭарҵаз, убри нагӡа имеиур ҟалаӡом. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.